Hai, dakeming ia gitalgipa video na·simang pilakko rimchaksoa. Gimikna skang ia bosturangko claim ka·chengna angade ticket-rangko. Maina da·alde alamala tangka galanirangko daken ra·chengde. So, na·simang video-ko bon·e niangbo. Da·ode ian ML-o adita ian nang·ni ge·sa event re·bachim aro uni alamala ia tickets-rang dongachim. To, top up ka·rikjok anga. Top up ka·emna da·o anga tickets-rangko man·jok, da·o an·ching spin ka·e nigen. Mo, mai maiko man·a man·ja. Da·ode diamond-rangde mo, ba dias-rangde nang·ni Mobile Legend-ode namen dam raka. Aro inan damram samsamde koros ka·na sikja. Ina maiko man·a? Oh, nice. Iara emote ma? Acha. Jeba ong·bo. Da·ode ia dakgipa event-rango koros ka·ongode saksa lap donga aro maina epic skin-rangko man·ani chance donga jokkona. Da·ode nina jok iade mai dakgipa. Acha, mai skin-ko man·a iara? Harith-ni skin-ko man·a. Oh, namade. Iaba elite skin-sakon iaba? Namkalakon man·rika. Hai, da·ode gipinko nina. Next spin de. Maiko man·a nina. Ian an·ching maiko man·rika? Aia, da·o ge·sa skin, Benedetta-ni skin, ka·sijokde. Back to back man·rika. Da·o Mobile Legend-ara angni account-ara level 30-nisan jokkona. Skin bang·ode bang·ja jokkona. Uni gimin ian dike elite skin-rang man·oba lap dong·a iaro. Deba angni account noksa dal·kala ong·ode ba skin bang·kala ong·ode iarangko man·a ong·ode sku sagenchima da·ode. Deba an·tangde da·ode lap ong·e nikkalenga aro. Da·o nina ino. Acha, ia emote-rango dongjachim, namaijok iko man·eba. Deba iara trial pack ma na permanent ma ikode ma·sijane aba. Hai, da·o spin ka·ate nina. Maiko man·arok iano? Aia, Wanwan-ni skin man·rikjok, Soju Commander. Iaba elite skin-sakonde. Mija mamangan Wanwan-ko anga iako battle point-chi bri rika. Skin man·eba namaijokde. Hai, next da·ode. Iako spin ka·ani ja·manode iako Starlight-koba ra·na nanggen. Maina Minsitthar-ni skin mancha silbebea, ua ia changni Starlight-de silbebea. Hai, da·ode an·ching spin ka·atna. Maiko man·a? Moonton-de dakamna ba·chingjok. Hai, next. Baita man·a nina? Aia, Aldous-ni skin Death namjok. Anga Aldous-de dongja ong·ode. Ikoba battle point chimongna nanggenkon. Farm ka·na nanggen tikse. Hero-rangan dongja, skin-de dongpreta. Iara maini? Okay, arrival token. Iarangba ja·mano kam nanggen ro. Ixia-ni ia da·o gital kere ia hero ong·katgipa iaba black color-o. Ikoba ra·e nina skachim. Oh, angade epic skin man·gen ine chanchiachim, ia event-ni main skin-kon man·jokde. Main skin angni aganani ortode uan jeko collaborate ka·emna maiba dakachim. Acha. Iakode are jakkaljade, dakgipa ia hero-kode, Floryn-kode. Deba mamungja alamala collection-na gita namaia. Oh, bingo pattern dongamo? Ong·aiaba. Me·chikrangde namainok ia skin-ko man·a ong·ode. Angnade angni favorite hero-rangniko on·bo. Hai. Maiko man·a? Nama. Magic potion iarangko on·bo we. Angade asolde mo magic potion-ko uchide angade spin ka·ronga ro. Nang·ni Crystal of Aurora ong·bo, nang·ni ia potion ong·bo. Maina angara ua jekon aganode an·chingni iani skin dongaba. Legend skin dongaba. Mai machim hero-ko? Ora hook gona changgipara. Franco hoe. Adi gualjokchim. An·senga jokkona ora. An·ching da·o bak Starlight ra·na. Ia an·chingni ia Minsitthar-ni skin-ko ra·na ra·gita. New graffiti unlock, okay. Acha. Oh, sorry, aba ghost step man·a. Acha, confirm. Claim ka·chengna jok. Iasa da·nang. Tip top. Minsitthar-ni skin sila. Ini aro painted-ba silane, painted-ba ga·sukala. Indiba painted-na batide anga gitchakko nambate nika. Ianade, Minsi-nade. Da·o nina. Oh, inoba magic potion man·ade. Spin ka·na nanggenkon magic potion-oba. Indang ka·na nanggen, indiba anga gimikna skang ia diamond jakkalaniko ia ticket man·gipako collect ka·chengna. Collect ka·emna. An·ching ia statue-ko collect ka·gen, da·o ian dal·batai. Ian plimna an·chingde dal·batai spin ka·taigen. Ua event-o, mai maiko man·a man·jarokna. Dal·batai, hai dakode. Da·o aro changsa changgni skin-rang ge·sarang ge·brirang man·atbo. Gisikan unode ka·suang ka·suang dakangainokro unode. Hai, nina. Mai, ara mai, mai, mai. Aye, dakarangko on·gichia. Montondene. Da·osa step ati nina. Maiko man·a. De. Oh, magic potion. Iarangde nama, iarangde kamni bosturarasa. Aro changgittam anga dongkuenga spin-de. Nina maiko man·a. Iara mai bostu, mai maja iara, mai maja. Magic potion iaba. Julum ong·kalengade. Magic potion-de. Hai, spin ka·taina. Oh bhai sahab, Khaleed-ni skin-ko man·a. Iaba elite skin-kon ne? Ia elite gita nikenga, oe elite skin ba ia. Minsi-nide ian best skin ga·akenga da·ode. Uni, Minsi bole, sorry, Khaleed-nide. Namaia, iaba mingsa gitade. De, last spin. Ninajok maiko man·a inode, last spin-o. Last spin-o mamungkoba man·jama, potion-ko man·a. Ian potion-rangko alamala koros ka·e roainok an·chingde. Hai, ino changsa. Acha, ikon man·a. Da·iso changbonga spin ka·toba apsanaiade, da·oba apsanaia. Hata jongsa spin ka·atna. De, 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 magic key-ko man·bora. Hai. Are? Mai ong·jok, mai dake changketjok. Ai, bilonga de, de, Monton, mai dake changketata. Hais, tangsa spin ka·na nanggenkona. Loss ka·ta angkode. Aya? Mai dake, mai Irithel-ni iako man·enga, skin man·enga? Irithel-ni skin de iade. Iaba epic skin sakon ne? Epic sakon. Epic skin-kosa man·akon aba. Irithel-ni. Ga·sujok, skango anga changsa painted skin-ko man·a, da·o Irithel-ni main skin-ko man·jok. Aiao an·sengjok ai. Aro indake ripengrang da·alni video-kode an·ching inon dontongainok, na·simang ba·gipa part-ko namnikbataha ba maiba daka uko na·simang comment section-o aganatbo, unbaksana channel-ko subscribe, like, iarangkode maiko agangen, iarangko gimikan na·simanga nangna baten ma·sibatamo. So, da·alnade ian, I will see you in the next video. Until then, bye bye. I know gold is not